Chmiep suu som sva kom kan kamthi tok phlu background ngat chmuoy nang sapda thmey. Okay ne ah khnea ne da tam taing tae tam nan tosana kamthi tok phlu background ngat nyom chue tha ne ah khnea kompong tae rong cham kamthi jeung neu sapda thmey ni hai tha ne ah khnea chbas che tan tang rong cham tha dara ket yu bos jeung sapda nang keu che ne na ke nyom ban chap dam sangket khoen tha mien santuh ka kontro kan tae kan laeng chang tam tae nyom sangket khoen tha khnea jeung thmey thmey da tam nan tosana kamthi tok phlu background ngat khác có ở toàn bản năng tha cảm thấy dương premium line như bên này thì lợi nhuận sôm phải mà xa tiết cảm thấy tốc lưu background ngất năng chạm sai riêng ro thằng ngày sau về liên mong muốn nơi lời channel smart asita chấn complete cho tới subscribe mình đẹp vui từ hay dương comment giveaway chun nhẹ đằng ở phía đôi sao và đá môn đá cứ bị cảm thấy tốc lưu background ngất chấn thơ mấy bạn ban ở spot con free bị cảm thấy tốc lưu background năng ngất nè ở phía nghe rồi mình đến còn like subscribe nơi lời channel smart asita dương đừng thua random pick bởi thử chung mua nè cái công can nghĩa đừng tẹo toàn tứ hay đừng phép bị ti tán hay phép bị lập biệt tự do đòi được biệt mình hai sập đá nấn đã ra cái vô bao dương cư bọn sợi đấy xoay được chết tạc nghiệp xua bò cha nghiệp xua ồn ba sốc sợ bài bò sốc sợ bài ở con bò mình đang đã bắt đầu kê vô cho ru một càng cảm thấy nhầm cha rì rì đi khá nìa ba cha ta bọn chưa lường ạ mà được hết bọn cha chưa chưa mà nói thế rồi mà cha บ่คลายอะตะปิตุ้ยมีอารมณ์ថាคล้ายก็ปะแต่เวโดยจะอดคลายเปกันแต่คล้ายខ្ញុំកាន់តែចង់ជួបវាចង់ដឹងវិញចង់ដឹងចាជិះផ្សេងការនិយាយពីរឿងអបិយជំនឿនិយាយពីរឿងខ្មោចមានអារម្មណ៍ថាខ្លាចក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំចង់ជួបថាខ្មោចហ្នឹងជាស្អីខ្មោចហ្នឹងនិយាយមួយខ្ញុំបានអត់ខ្មោចហ្នឹងអាចចចាមួយខ្ញុំបានដែលថាពីទុយខ្ញុំជំនុំម្នាក់ដែលមិនសូវជាបញ្ញាតអត់មានពួកម៉ាក់អត់មានគ្នាទ
ឲ្យខ្ញុំព្រោះនៅតែម្នាក់ឯងទេនៅក្នុងគ្រួសារគឺអត់ឲ្យចេញផុតពីរវងផ្ទះទេអឺពេលខ្លះខ្ញុំខ្លាចខ្មោចអញ្ចឹងណាបាទតែខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំចង់និយាយមួយខ្មោច Hello អឺពេលខ្លះខ្ញុំទៅនៅសម័យមុនអឺស្លាប់ទៅគេអត់បានដុតដូចយើងរាល់ថ្ងៃមានមេនមានអីអញ្ចឹងណាបាទគេជីកដៅខាងក្នុងអញ្ចឹងទៅគេដុតខ្មោចក្នុងនឹងគេដាក់មឈូសអញ្ចឹងអញ្ចឹងទំនៀមទម្លាប់ខ្មែរយើងគាត់អឺហើថាឆ្អឹងណាបាទហើឆ្អឹងវាមិនមែនហើទាំងអស់ទេវាសល់ចាវាសល់ខ្លះបាទបាទតែខ្ញុំនៅពីទីខ្ញុំចិត្តនៅពេលដែលឪពុកម្ដាយខ្ញុំស្ដីបន្ទោសអីឬក៏គាត់ធ្វើអីឲ្យអត់សុខចិត្តខ្ញុំចិត្តរត់លេងខ្ញុំចិត្តហត់ចូលព្រៃចង់ថារត់ចូលព្រៃឬក៏រត់ចូលនៅកន្លែងមួយដែលជាកន្លែងចំណុចបោជាសពយ៉ាហ្នឹងចាប៉ុន្តែសុំកាត់ទៅតំបន់ការបងរួននៅការពីវ័យកុមារហ្នឹងបងរួននៅខេត្តណាឬខ្ញុំរួននៅជាប់ជាមួយនឹងលបងសាលាវិទ្យាល័យញាមបដាពីរៀងក៏ប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្ននេះដូរមកជាវិទ្យាល័យហ៊ុនសែនពីរៀងនៅខេត្តណាខុំរកាស្រុកព្រៃស្រុកពីរៀងខេត្តព្រៃវែងខេត្តព្រៃវែងចាហើយអាតំបន់ដែលខ្ញុំរស់នៅហ្នឹងមូលហេតុអីដោយសារឪពុកខ្ញុំគាត់ត្រូវបានរដ្ឋគេហៅថារដ្ឋកម្ពុជាសម័យនោះពេលដែលយើងរំដោះពីប៉ុលពតមកដោយសារឪពុកខ្ញុំគាត់បានចេះនៅភាសាបារាំងគាត់ជាអ្នកចេះដឹងម្នាក់ធ្លាប់ហ៊ានអញ្ចឹងពេលនោះយើងបញ្ញវន្តគេបានស្លាប់អស់ហើយអញ្ចឹងសល់តិចតួចដោយសារឪពុកខ្ញុំគាត់មានមិត្តភ័ក្តិបងប្អូននៅឡើយហ្នឹងដឹងពីគាត់ថាជាដល់ណាគាត់ចេះដឹងប៉ុណ្ណាក៏យកគាត់មកបរៀននៅសាលាពីរៀងតែសាលានោះកាលពីសម័យនោះលើម្ដាយខ្ញុំនិយាយថាថ្ងៃទី17មេសា1975សម្បីតែប្អូនប្រុសរបស់ឪពុកម្ដាយខ្ញុំឪពុកខ្ញុំហ្មងណាគាត់មកដល់គឺគេអត់បានយកទៅឲ្យគាត់ជួបប៉ម៉ាក់អីគឺយកស្លាប់នៅនឹងនៅសាលាវិទ្យាល័យហ្នឹងណាអូបាទបាទបានន័យថាសាលានេះគឺមានតាំងពីសង្គមហ្មេមានតាំងពីឪពុកខ្ញុំនៅទូចទូចមុនពលពតទៀតបាទបាទហើយចឹងគាត់មករៀនគាត់ដើររៀនពីស្រុកគាត់នៅឆ្ងាយឆ្ងាយពីកន្លែងហ្នឹងទៀតតែគាត់ដើរមករៀននៅក្នុងស្រុកតែមួយដោយសារស្រុកភូមិឃុំខុសគ្នាបាទបាទបាទយកចាតែពេលគាត់រៀនចប់ទៅគាត់ក៏មករស់នៅទីក្រុងភ្នំពេញគាត់បានមានការងារធ្វើនៅក្នុងរាជការអញ្ចឹងតែពេលសម័យ73គាត់ដឹងរឿងហេតុការណ៍មុនក៏រត់ពីភ្នំពេញទៅមកនៅទីនោះវិញបាទអញ្ចឹងដល់ពេលបញ្ចប់រឿងប៉ុលពតគាត់នៅមានអាខែថាគេស្គាល់គាត់ដឹងថាគាត់អ្នកចេះដឹងអញ្ចឹងក៏មកនៅហើយចែករបបឲ្យហើយអញ្ចឹងគឺគាត់ជាប់រស់នៅជាប់សាលាហ្នឹងហ្មង
hai sala nưng គឺ chi ti ka hau tha ka lai samlap nu yang rong kiel samrap ti rum srok pi riang nưng ơ slap pe na pe dae mlong pe pol pot bong a cha 17 mesa ba nei tha bai peng yo ơ bai peng ke hau tha mak ngai tha 10 pu 17 mesa anjang pe dae kot ke chomlieh mo ke dak tang lan trong chol mo គឺ ke ot oy te na te khrap pi chol neu knong sala nưng hai sala nưng គឺ chi ka lai kop khmauk samlap manu ti ron kam ko doy chi kok ngat គឺកន្លែងហ្នឹងគេឆ្នៃសាលាហ្នឹងខ្លាចជាគុកចាដូចស21ទូទៅចាចាចាដូចគ្នាអញ្ចឹងអ្នកទោះគ្រប់គ្នាអញ្ចឹងក៏តែងតែដាក់ច្បាក់អញ្ចឹងអ្នកខ្លះក៏ទៅមកវាមកហ្នឹងអ្នកស្រុកភូមិប្រាប់ខ្ញុំហ្នឹងព្រោះខ្ញុំមករស់នៅចំណុចហ្នឹងប្រហែលជាខ្ញុំអាយុបាន3ឆ្នាំមកតាមលោកពុកចាបាទអញ្ចឹងគឺពេលដែលខ្ញុំមករស់នៅហ្នឹងគឺសម្លៀកបំពាក់អ្នកទោះទាំងអស់នេះអត់ទាន់អលួយនៅថ្មីថ្មីដែរចាហើយខ្ញុំកូនក្មេងតាមធម្មតាខ្ញុំលពឹសខ្ញុំចូលចិត្តដឹងរឿងខ្ញុំចិត្តអញ្ចឹងខ្ញុំតែងតែលោតលេងនៅខាងក្រោយសាលាហ្នឹងគឺបេះផ្លែវត្ថុញ៉ាំមួយកូនក្មេងទៅទីដូចគ្នាអញ្ចឹងលោតទឹកលេងជាមួយទឹកលេងគេហៅថាចរិតក្មេងលេងហ្នឹងណាជាមួយជ្រៅទៅវាបៀសជើងអញ្ចឹងវាប៉ះជាមួយនឹងឆ្អឹងអញ្ចឹងពីណាប៉ះជាមួយនឹងខោអាវខោអាវលើកឡើងពណ៌ខ្មៅអញ្ចឹងយកខោអាវមកកវីលេងអញ្ចឹងទៅពេលខ្លះប៉ះជាមួយនឹងអាចវាជាខ្មងជើងឬក៏ខ្មងដៃរបស់មនុស្សសាកសពចាប៉ះលាក្បាលអញ្ចឹងយកមកមើលហើយខ្ញុំអត់ស្គាល់ថាវាជាស្អីឯងពេលនោះប្រហែលបងមានអាយុប៉ុន្មានដែរបង3 4ឆ្នាំទេ3 4ឆ្នាំចាចានៅខ້ອຍសាលានឹងបច្ចុប្បន្ននេះខ្ញុំមិនដឹងថាគេលុបរណ្ដៅនឹងហើយឬនៅទេតែការចំណុចការពីពេលវេលានោះគឺច្រើនមែនតើចាហើយខ្ញុំយកអាឆ្អឹងហ្នឹងមកធ្វើវាយមកវាយគ្នាលេងធ្វើដូចអស់ធ្វើដូចចាចាហើយកៅអៅហ្នឹងយកមកលេងប៉ិតកៅអៅហ្នឹងអត់តលួយទេតែបើបងស្រីធំញោមគាត់តន់ពេលហ្នឹងគាត់មកគាត់យកកៅអៅយកសាប៊ូយកអីមកសម័យហ្នឹងអត់មានសាប៊ូដូចគេហៅសាប៊ូឆ្អាបសាប៊ូឆ្អាបតែលឺអត់ណែលឺបងសាប៊ូហ្នឹងដុំណាសម្រាប់គ្រូបរៀនគឺវៀតណាមចែកឲ្យកាលសម័យហ្នឹងគឺចែកឲ្យទាំងប្រេងកាតចែកឲ្យទាំងសាប៊ូទៅដោះកោអាឡាស្កាដែលរាល់ថ្ងៃគេហៅមីបយបាទបាទបាទចាហើយចាហើយគាត់លៀងជូតឈាមហើយតែនៅសល់អាគុកងងឹតហ្នឹងគេបិទរុនឲ្យងងឹតណាបាទបាទបាទហើយនៅសល់កងជើអាកងស្អីច្បាស់ចាអ្នកទោះហ្នឹងគឺនៅទាំងអស់អានេះបងស្រីខ្ញុំតន់នេះសាបងស្រីខ្ញុំក៏អាយុដូចជាជាង20ឆ្នាំសម័យហ្នឹងអញ្ចឹងគាត់ដឹងអីគាត់យ៉ាងចាចាចាតែខ្ញុំលេងតែចឹងហើយខ្ញុំយកក្បាលលាខ្មៅអីមែនដល់ពេលអញ្ចឹងទៅខ្ញុំអត់ខ្លាចខ្មោចទេហើយគេនិយាយថាខ្មោចដឹងមិនខ្ញុំអត់ខ្លាចទេអត់នោះពេលខ្លះខ្ញុំខ្លាចថាខ្មោចដឹងមិនក៏តែពេលដែរយប់ជ្រៅនៅពេលខ្ញុំលឺកូនឆ្កែយំខ្ញុំសុកចិត្តចុះមកដោយលះបងរឿងគ្រប់យ៉ាងទាំងអស់ពាក្យថាខ្មោចតែខ្ញុំមកតណ្ដប់ឆ្កែរបស់ខ្ញុំកូនក្មេងឆ្កែទូចមួយហ្នឹងចាតែខ្ញុំចូលចិត្តយកខ្អឹងមកលេងទម្រាបលេងហើយខ្ញុំសេចក្ដីខ្លួនឯងថាខ្ញុំអត់ត្រឡប់មកផ្ទះវិញខ្ញុំចង់នៅក្នុងដៅខ្មោចហ្នឹងចង់ជក់ខ្មោចហ្នឹងអីនិយាយតែខ្មោចមកចង់ដឹងថាខ្មោចវារូបរាងម៉េចវាព្រោះនៅប្រភេទម៉េចអីចឹងចង់ដឹងហើយតែបងដែរឃើញផ្ទាល់ហ៎ពេលនៅពីក្មេងហ្នឹងពីក្មេងអត់ឃើញផ្ទាល់ទេក៏ប៉ុន្តែនៅពេលដែលខ្ញុំធំពេញវ័យមែនតើពេលដែលខ្ញុំទៅរស់នៅប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាយូរហើយកាលនោះខ្ញុំធ្លាប់ថតជាប់ខ្មោចមិននៅប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាអត់ទេនៅក្មេងយើងហើយពេលខ្លះខ្ញុំមកណាវិញបងចាខ្ញុំនៅចំណិតវិមានឯករាជ្យចិត្តវិមានឯករាជ្យតែយូរហើយដែរយ៉ាឆ្នាំ2012ហើយខ្ញុំតែនិយាយលេងថាដោយសារអីខ្ញុំមានអាសញ្ញាមួយមានទ្រលាប់ផ្ទាល់ខ្លួនរបស់ខ្ញុំវាមានសញ្ញាមួយដល់ពេលមានខ្មោចនៅក្បែរខ្ញុំគឺខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំព្រឺគ្រប់ស្កលែងហើយខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាមានបែបហ្នឹងនៅក្បែរខ្ញុំហើយហើយខ្ញុំតែនិយាយលេងថាអោះមកថតសេលហ្វីជុំគ្នាអីមុនខ្ញុំឡើងទៅមីយ៉ាន់ម៉ាខ្ញុំ fly យន្តហោះខ្ញុំអញ្ចឹងបើខ្ញុំថតថតទៅគឺគាត់ជាប់គាត់មែនជាប់គាត់ទៅជាប់គាត់តម្លាក់សក់អញ្ចឹងប្រហែលជាក្មេងស្រីម្នាក់នោះគាត់ប្រហែលជាអាយុ10ជាងឆ្នាំយើងប្រហែលចាប៉ុន្តែវាចម្លែកថងថា5ប៉ុសជាប់គាត់3ប៉ុសហើយដដែលបានន័យថាយើងចុច selfie ពុបរឿងអី5ប៉ុសជាប់គាត់3សមចាក់ឃើញថារឿងហ្នឹងរឿងប៉ិតម្ដងហើយម្ដងទៀតម្ដងហើយម្ដងទៀតអញ្ចឹងណាអោះហើយជួយគាត់ក្នុងសលៀកបំពាក់អីដែរបងពណ៌សហើយតម្លាក់សក់ចាសលាក់សក់អញ្ចឹងអត់មានឈាមអត់មានអីចឹងអឺស្លេកស្លាំងតែយើងឃើញច្បាស់មុខគាត់ច្បាស់ហើយបងច្បាស់ច្បាស់តែម្ដងតែសោកស្ដាយដោយសារខ្ញុំអាទូរស័ព្ទហ្នឹងយើងអត់ចាប់អារម្មណ៍យើងក៏ចេះតែបាត់វាទៅចឹងណាហើយរូបភាពខ្ញុំអត់បានរក្សាទុកប៉ុន្តែខ្ញុំបានទៅប្រាប់អ្នកជិតខាងនឹងថានេះខ្ញុំបានជួបម្ចាស់ចេះឥឡូវខ្ញុំឡើងទៅប្រទេសមីយ៉ាន់ម៉ាហើយអញ្ចឹងបងឯងការបងឯងជួយដាក់បាយកន្លែងហ្នឹងប្រហែលជាម្នាក់ស្រីហ្នឹងក៏ត្រូវការអីហើយអីចឹងទៅហោសំណែនអីចឹងទៅតែខ្ញុំយករូបភាពហ្នឹងទៅឲ្យគាត់មើលទៀត
đó pê hay có khơi có chùm lại mình tha có u lăng chẳng khơi mình tên mỏng không chẳng có nhóm láng tơ mà tất chẳng nhóm tờ lọc một cái bộ xưa cán nút nhóm ruôn đây rồi không ai mà tất nhóm tờ nông nhân mà mời tịch chẳng có đã sai đại áo chẳng tay đập ngay khỏi tiết nhóm có bắt ban khơi mà nữ xảy lần tề văn tá ra pê khi mà thoát cứ tay mình khơi phụ mạ nhóm đây chùm mùi nhóm ai tự quạt tự cho mà liếng chan tự có thay toàn khi mà chẳng cho mất cứ tay thì mình không màu cho mưu tiết hoài phỏ mùi mật phẹ bóng mơ khơi yeah hết chú ká có tung từ lơ vinh mà nơi không phải tay khmer nữa rồi còn nơi phải tay miền mà khmer khmer bên nước ta bao nhiêu mà đông nam vì miền này kia được kia ó nơi tây hè đã khỏi mất nhưng tinh tế nơi chẳng rẻ cáo nơi tôi một xa cứ khmer mà nè nước pro ta mơ quạt là hột chú các có rốt tao mỏng có rốt ping tao mỏng cái tháng miền nà kia mà nè nơi bị khỏi quạt còn mưa nó có chợ khơi nhé khơi sầm lọ quạt khmer nè thấy con ông sliem bẹp bẹp nè đại bảo con ông sliem bẹp cứ cờ bọc khmer chả អត់អាចប្រាប់ផិនភីអីទាំងនោះផិនភីជាមនុស្សប្រុសម្នាក់ដែលគាត់ជាមានគំនុំច្រើនក្រោយមកនៅក្នុងតកូលគ្រួសារខ្ញុំតែងតែដឹងពីប្រវត្តិខ្មោចហ្នឹងប្រវត្តិខ្មោចហ្នឹងវាពាក់ព័ន្ធមួយផ្ទះរបស់ខ្ញុំរាល់ថ្ងៃវាសាមសិបឆ្នាំហើយផ្ទះនៅអំពេញហ្នឹងផ្ទះនៅខេត្តចាប្រវត្តិផ្ទះហ្នឹងដោយសារអីប្រពុកខ្ញុំគាត់បានផ្ញើថាអត់ឲ្យរំលីផ្ទះហ្នឹងទេកាលនោះខ្ញុំមកយុបានប្រហែលជា 3 ឆ
ផ្ទះហឺសម័យនោះគឺអ្នកដែលមានសមត្ថភាពទៅយកឈើយកអីនោះបានន័យថាយើងក៏ជាបុគ្គលម្នាក់ដែលគេថាមានសមត្ថភាពហើយឪពុកខ្ញុំគាត់ចង់ឲ្យគាត់ដីសាគាត់ឆ្លាញ់កូនស្រីពេកគាត់ចង់ឲ្យកូនស្រីមានផ្ទះគាត់ទៅកាត់ឈើដល់កាច់ខាតកាចេះយើងក៏អត់នឹកស្មានថាការកាប់ឈើនោះគឺជាការរំលាយនៃផ្ទះរបស់គេទេគេក៏មានកូនរបស់គេគេចង់រស់នៅផ្ទះនឹងដូចគ្នាបានន័យថាផ្ទះបានន័យថាឈើនឹងគឺជាផ្ទះរបស់គេបាទសម្រាប់អមនុស្សអ្នកតាអ្នកតាចាគេហៅថាព្រាយណាបាទហើយគាត់ក៏ឪពុកខ្ញុំក៏មកកាត់យកមកទម្លាក់មកតលីតាមតលីតូចណាពីតាមខែតកំពង់ចាមតាមអីមកពីកញ្ចេះមកខាងកំពង់ចាមគាត់តម្លាក់មកដល់តលីមេកងគេហៅថាតលីតូចនៅបន្ទាប់មកគេហៅថាកំពង់7យើងពហិសួរហ្នឹងបាទហើយរឿងហ្នឹងខ្មោចហ្នឹងវានៅអាពុកខ្ញុំហ្នឹងគាត់មានពួកម៉ាក់ម្នាក់ដល់ស្និទ្ធស្នាលបំផុតមនុស្សប្រុសហ្នឹងស្និទ្ធស្នាលបំផុតចៃដន្យអីកបូនគេហៅថាកបូនហ្នឹងដែលយើងប្រដែតចាប្រដែតចេញតាំងមកជាមួយនឹងឈើចែតើវាលបោតអត់យល់លបោតលបោតធ្លាក់ឈើហ្នឹងទៅក្រោមហើយអាពុកខ្ញុំអត់មានអ្នកណាគេជួយយកឈើហ្នឹងទេគាត់ក៏ពួកម៉ាក់គាត់មួយគេហៅខ្លាសម័យនោះគេហៅខ្លាចាខ្ញុំចាំបានហើយខ្ញុំនៅទូចទេចឹងក៏ឲ្យម្នាក់នឹងចោះយកឈើហ្នឹងតែចៃដន្យអីខ្ញុំបានឃើញខ្ញុំក៏ពឹងតាអង្គុយលេងដីគូដីលេងចឹងតែខ្ញុំក៏លេងទៅខ្ញុំឃើញគាត់មានសក់ប្រយប្រយប្រយចេញត្រឡប់មកវិញហើយក៏ក្លិចផ្លឹកទៅក៏ក៏លងទឹកស្លាប់ទៅវានៅខាងនៅក្នុងកំពង់7ប៉ុន្តែពេលហ្នឹងបងរួមតាណាទៅមួយទួយទួយមួយម៉ាក់ខ្ញុំអទៅជុំគ្នាគាត់ចាចាបាទគាត់ក៏ឪពុកខ្ញុំថាគាត់ចង់ឲ្យខ្លាគាត់នឹងជួយយកឈើហ្នឹងយ៉ាដើម្បីយកមកស្រង់មកតែមិននឹកស្មានថាដើមឈើនេះគឺជាដើមឈើរបស់ព្រីនឹងគេកាន់ទេបានន័យថាមានម្ចាស់ហើយក៏គេមានកូនរបស់គេ3នាក់បើខ្ញុំឃើញ3នាក់បន្ទាប់មកគេមានកំណុំរហូតមកហើយខ្មោចប្រុសនឹងត្រូវបានព្រីនឹងចងមកមកហើយផ្ទះនឹងមកបានមកធ្វើជាសសរផ្ទះរបស់ខ្ញុំរហូតថ្ងៃឪពុកខ្ញុំបាទហើយវានៅបាន30ឆ្នាំហើយហើយផ្ទះនឹងតែងតែមានរឿងច្រើនអុកឡុកគុំបងស្រីខ្ញុំធ្វើបាបខ្ញុំតែមកឲ្យឃើញអញ្ចឹងធ្វើឲ្យក្តៅក្រហាយអញ្ចឹងទៅបលងបលាចទៀតយើងដឹងតែអត់មានវិធីឲ្យធ្វើគាត់បានទេទោះយើងរើផ្ទះមកប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្ននេះកំពុងតែពិភាក្សាគ្នាមួយបងប្រុសខ្ញុំថាយើងត្រូវតែរើបំរាស់រើបំរាស់យកតសនឹងចេញតែអុចធូបយើងមានវិធីដើម្បីកម្ចាត់គាត់តែតែខ្ញុំបានប្រាប់បងថ្លៃថាកុំខឹងគេដោយសារតែយើងបានទៅបំផ្លាញគេហើយកំហុសយើងកំថាខុសអាពុកយើងក៏ចង់ឲ្យយើងមានល្អមានផ្ទះនៅសម័យនោះគឺឆ្នាំ93 90អីហ្នឹងគឺយើងមានផ្ទះឈើបានន័យថាយើងអ្នកគ្រាន់បានអ្នកធនធានអ្នកធនធានចាចាតែវាមិននឹកស្មានថាវាមានរឿងនឹងមកទេហើយក៏យើងរកអត់ចាញ់ហ្មង30ឆ្នាំយើងរកអត់ចាញ់ថាវាមូលហេតុអីបានជារឿងរ៉ាវនឹងវាចេះតែកើតនៅក្នុងគ្រួសារខ្ញុំអត់ចេះផុតអត់ចេះផុតហ្មងអត់ទេហើយរឿងអីចេះតែមាន
kế khởi tay dương bề khác dương đắng tay dương vì mà làm thay vì ớt chưa đọc bề dương vừa tờ lọp mọc ở tay tất à đất tất cả với nhóm thuộc rương ra nó vì cả lãng viên dễ mọc vì nhóm nơi chôn trăm tầng ơ đây còn bàn slap tớ để xa có tư dốc à chơ nâng màu bà đó mà nẹ nâng có slap mà nẹ nâng có chôn vì nhìn nâng chương tờ xôn nhóm tè à bục nhóm ra thằng ngày ồ nơi to tiệt nơi to xa mà sập nam hay lấy nhóm xong to bây giờ lại cọt bàn lông tật sập lông tật sập hay sao sắp cọt nơi dương hồ khơi nhỉ khơi nhưng mà bôi chia hay dương đằng mù là hai thay bàn cọt lông tật đời sao thầm nãy cọt cho từ chỉ một tật vô chớ bàn này thay cọt chia nẹt chia hai tật này dạ anh đang hay dương đại dương mù rọc mù là hạt khơi tề rọc mù là hạt khơi tề hạt khơi tề hai cá nó nhầm chạm bàn thà ở nhà thờ đèn đấy ở bắt đằng mặt đài nhầm mọi song lôi song ấy chẳng á ta sẽ máy nữa bộ nhầm cọt miên lôi chờ đai sẽ máy cọt cá nó cọt phơi cá đi chia cọt miên lôi chẳng cọt có phê lôi dân tử hay bị bẹp bọn nâng khổ xa nâng đi chỉ tuốt mùi bọc trong đá tể nâng mọt tử lệ đăng á có ăn chia sài khỉ này ta dương bằng nâng xa màn tha ở khám áo mà chạc đam chơn ý kê chong pi á đó lờ ơ lờ hãy chong chú mùi nâng vì nhiên bọc khám áo pro nâng chong vì nhiên chú mùi nâng khám mênh xảy mà nẹ đai rô nơi chú mùi nhóm sốc sốc có tư chong có xa lập khuôn nâng không tên nâng dạ chong bạn ấy tha ở vì nhiên nâng viên nơi khám nông tà xo nâng thẳng ọ rõ thằng ngày bề kia nhưng mà sao chẳng tới tay đây xa bong phở nhóm hà mà đòi tới tề hà mà đòi nhóm đông nơi mà này anh tề với rừng bật cho bề để bong chẳng tới lên sọc nam đông đóng tôi thấy tư ba lần nghe được rồi tư kiên chung khnhi chờ kiên tao thật tư chung chung khnhi thôi nơi mà này anh cứ bỏ cua xa nhưng mà ạ này nhà tề cho hết ấy tao bong muối cho bộ quạt để nơi phải hoàng đôi khnhi có luôn nơi không cả ốc lộc đôi khnhi chung khnhi rằng hai bong sẽ nhóm bề kia cứ cả đọt đầu đó đồ vì nhiên và sân trường ngày nào khi còn một ớt ớt hay còn trồng chàng còn bọt chàn bọt chán cứ mà nẹt năng nơi không khôn quạt cứ đăng từng ở đang trong đang con quạt đang khổ xa đăng từng ở và tay dương bắt chị ớt mà show bài dương ớt mà show bài cứ miên tay cầm chặt ta so năng chèn cho trường ở miệng bong miên xả bài thi nỉ môn lột màu dương thưa ai để xa cái khăn trường dương cho phải sang miên bắt tay cam mà xem phổ xa bong phép ở dương miên nằm nọt xe ấy cứ miên ta ca ở trong giới thai dương thua bị thi xong khả mát tố kê tới hay ở kê tới chạp chia thầm mấy chúng ta bật bằng giấy bị lan với nhé khiếm bạc bằng này ai nhé việc khác nhập bạc tới nhóm tới chọt bấp nhóm lọc sao mắc miên này khác thay ờ mình bị che lan tử à nẹ nó không lan khiếm họp ngọp à thắng nó mơ mẹ ai ta rồi này khác kìa ớ cái khơi mình lưng cười mùi nhóm là hồi miên mình pro nâng sợi nâng bây buồn nẹ nó còn coi tận nơi chỉ mùi nó không lan nhầm tôi tại thọt ấy còn ngang nghe khơi anh coi không lan dạ yeah, khơi đó hỏi ngay nên tiền bằng dạ biết nè nhưng mà lắm thấy hiện bà bạn từ tua do à lắm để dân thử pay khai cục bê cục bình bê khai bà sân chỉ bị cặp bắt tới của xa nhóm vì ở sơ dơ hưởng năng ban này tha ở dơ tha hết ở vậy ban này không của xa nhóm vì miên hưởng che tầm miên hưởng để mình cua ở cao ta bà đàn trắng vì thở tay rọc vì thi thơ mày rọc đàm hạt để khởi nằm bay dưỡng đó xẻ bắt đầu mà bạn đang thả o hưởng đang bị bon, cắt lang mà xàm sập xàm ha vậy bon thơ mấy bạn đang tao nói bạn đang bỏ tới khỏi mơ bạn đang tham mò pi chờ đại dương vô tới thơ gặp đại sa tay ở bon phở bao nhóm nó bon thay nó có trai chỉ đồn với bậc cả bậc nhóm hay có chia cái hai thả ở khang prong mạnh sa sơn à chả tay có thọ bùa chỉ bệt sằng tay có bùa yu ha vậy chả cá nú có rìa ca chỉ một bon sợi nhóm bàn tay mới snap có tự bùa bật bắt son mà ta còn có ban sám thị còn ban riêng ban chọn này cái hai thạc cam mà than riêng ban chọn nông môn là côm hàng prong mạnh sa sơn á tại bộ chúng mình nông tập bút tại còn căn hàng prong mạnh tràn trên đời sa còn ai sám thị tại tôi nông phơi nông bàn cho hai ban so mình chạy khinh thế là không tiện nông miền ấy hai còn có miền asana sám nhập xua tôi khu còn cứ ai khơi tập ao mà cho cỡ sám nhập quát để che đằng chẳng ta tận nó sẽ bọc quát còn nơi ta ấp trên nhà kê đại kê khăng đầm nó sai cứ thời ta do sờ so nâng chân tớ so để thẻ tớ hay khăm mau nưng tớ so để ở bộ khi nhung cặp mau nưng bàn tay tớ so nưng mang đi thay lỡ nư có bông tớ nư tẻ nhung nư tẻ chả chỉ so tẻ dương mong chả cho bên nưng bên để so lời trái dương từ mình miên mình nư tớ do thở cái bông dạ bàn tay âm nư tớ do nưng cứ sập chắc thương mấy bàn tớ so nưng lang mau bàn nhung bàn phở hè tớ so thẻ nư tớ nưng thẻ nư tớ nưng thẻ nư nư có bàn đi thay tớ lê trăng tớ lê chắc thẻ nư tớ nưng ao dương mưa khơi vậy chứ thầy dạ ta hát ấy mình nư để cho tớ cho tớ so nưng ở bàn mà vĩnh viết bài tớ cứ sập
បាទយល់ខ្ញុំស្មានតែសសរនឹងគឺឈើនឹងវាលិចទៅកណ្ដាលតែឡេអត់ទេបាទតែថាមនុស្សនឹងវាអត់គួរឲ្យស្លាប់តែវាបែរទៅជាស្លាប់វាចង់និយាយចឹងអានឹងយើងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងជំនឿនៅអមនុស្សនិងអរូបអរូបីនឹងវាជាការបិទកន្លងមកវាមានរឿងផ្លាយផ្លាយក្នុងគ្រួសារខ្ញុំអញ្ចឹងណាបងអាចប្រាប់បានថារឿងផ្លាយផ្លាយហ្នឹងខ្ញុំយល់ថាមានរឿងខ្លះយើងក៏អាចនិយាយទាំងអស់ដែរតែបងអាចចែកម្ល៉េះរឿងខ្លះណាខ្លះដែលតាក់តងនឹងមកពីតសដែលយើងគិតថាមកពីតសហ្នឹងបានយើងអាចគិតថាមកពីតសបានដោយសារមូលហេតុទី1ការឃើញដោយផ្ទាល់ភ្នែកជាងការពេលខ្លះគាត់មកគាត់មកដល់ផ្ទះខ្ញុំតាមខ្ញុំឃើញដោយផ្ទាល់ភ្នែកអត់មាននៅក្នុងយុសពេលផ្លេចស្រចាពេលខ្លះមកក្នុងមានបកគលខ្លះគាត់បានឃើញខ្ញុំពីមនុស្សយ៉ាមើលមនុស្សដូចខ្ញុំអញ្ចឹងដូចគ្នាវាបាត់តែចេញមកគឺកាចសាហាវខុសពីខ្ញុំអឺរបៀបមិនដែរតែចេញដែលគេប្រាប់បងបើមែនតើស័ក្តិសិទ្ធិបញ្ញាសិទ្ធិបញ្ញាសិទ្ធិចាបញ្ញាសិទ្ធិរាល់ថ្ងៃក៏បានឃើញដូចគ្នាហើយមានម្នាក់ទៀតឈ្មោះសឹមសារាមភូមិក៏គាត់បានឃើញខ្ញុំជាមនុស្សប្រុសវិញហើយនៅពេលមនុស្សប្រុសម្នាក់ហ្នឹងនៅក្បែរខ្ញុំគឺខ្ញុំដុសពុកមាត់ហ្មងនៅក្នុងខ្លួនខ្ញុំដុសពុកមាត់ដូចប្រុសអញ្ចឹងដូចមនុស្សពីរក្នុងខ្លួនតែមួយចាហើយដុសពុកមាត់ឡើងឡើងរោមចិត្តមកខ្លួនតើគេដែរព្យាយាមចង់យកជីវិតឬក៏អីអត់ណូអត់តើគេជួយឲ្យយើងវិបាកក្តៅក្រហាយមិនក្តៅក្រហាយចង់និយាយថាពេលខ្លះយើងមានអារម្មណ៍ថាអប់ទៅទ្រប់យ៉ាអត់ណងអត់សុបាយចិត្តពេលខ្លះយើងដូចមានអារម្មណ៍ថាខ្ញុំជាណាគេអត់ស្គាល់ខ្លួនឯងហ្មងមកពេលខ្លះយើងចង់នៅតែឯងខ្លះអត់ចង់ជួបណាគេទាំងអស់ចឹងខ្ញុំអាចសួរ detail ពីអ្នកដែលនៅមួយផ្ទះបងហើយគាត់ធ្វើការចងកនោះដោយសារមូលហេតុអីគាត់អាចបាក់ចិត្តរឿងអីរឿងអីអត់ទេណអត់ប្រាកដចិត្តទេតែសុកសុកគឺគាត់អញ្ចឹងចាំមុននឹងមួយថ្ងៃគាត់មានអាការៈអីផ្លែកមុននឹងគាត់គាត់ផ្លែកគាត់ផ្លែកត្រង់ថាដូចជាគាត់និយាយដើរប្រាប់គេថាគាត់ស្រឡាញ់ខ្ញុំខ្លាំងណាគាត់ស្រឡាញ់ខ្ញុំគាត់ថាខ្ញុំគាត់សុកចិត្តលះបង់ជីវិតដើម្បីខ្ញុំគេថាខ្ញុំនឹងត្រូវស្លាប់ហើយត្រូវតែចេះត្រូវចូលប៉ុន្តែខ្ញុំស្រឡាញ់គាត់ខ្ញុំសឹងតែស្លាប់ជាមួយគាត់តែខ្សែឡើងគាត់ចងកហើយខ្ញុំក៏អត់ដឹងថាខ្ញុំអត់យល់ពីគាត់ចង់និយាយចឹងបានតែគាត់ស្លាប់ជាមួយយើងគាត់3ប្រហែលណាប៉ុណ្ណាគាត់អាយុ17ឆ្នាំ17ឆ្នាំមកដល់ពេលនេះគាត់បានស្លាប់ប្រហែលប៉ុន្មានឆ្នាំអូគាត់ស្លាប់តាំងពីខ្ញុំអាយុ17ឆ្នាំដូចគ្នាអូអាយុតាណាគ្នាពេលហ្នឹងបងចាតែគាត់គាត់បាននិយាយថាឲ្យមែនតើគាត់ជាឈ្នួលបំរើខ្ញុំបាទអឺចុះពេលដែលមានហេតុការណ៍ហ្នឹងហើយគាត់ចងនៅកន្លែងណានៃផ្ទះបងគាត់ចងនៅមុខផ្ទះហ្មងមុខផ្ទះគាត់ហ្មងជាប់ជាមួយនឹងចិត្តផ្ទះខ្ញុំដែរសម័យហ្នឹងហើយគាត់ដាក់ប្រាប់គេគ្រប់គ្នាពេញភូមិថាគាត់ស្រឡាញ់ស្រឡាញ់ខ្ញុំខ្លាំងហើយវាមានពេលវេលាមួយទៀតមកភូមិហ្មងគេនាំគ្នាឃើញមានយមរាជយមបាលអាហ្នឹងបងស្រីខ្ញុំប្រាប់ពេលណាបាទតែមកយកខ្ញុំវាចោលវាស្របពេលនោះខ្ញុំឈឺធ្ងន់មែនបើពេលណាដែរបងដល់2013ខ្ញុំមិនមានជំងឺដុំសាច់គោក្បាលបាទបាទចាស្របពេលហ្នឹងនិយាយមែនគឺសាក់សៃនៅរស់ទាំងអស់នៅស្រុកភូមិខ្ញុំអាចសួរគាត់បានពួកគាត់ដឹងលើទាំងអស់យ៉ាគាត់មកប្រាប់បងស្រីខ្ញុំថាឲ្យខ្ញុំនឹងទៅស្រោចទឹកចាញ់ទៅដោយសារគាត់ទៅបានឃើញគេដើរមកយកខ្ញុំហើយគេសួរថាទៅណាទៅយកកូនគូស្វែងព្រោះអីខ្ញុំដល់ពេលត្រូវទៅវិញហើយអញ្ចឹងនិយាយអញ្ចឹងថាតាហ៊ានកូនតាហ៊ានរៀបចំឲ្យអស់ហើយនៅសាលាមេបញ្ជាឯងបានន័យថាតបខ្មោចចុះបងខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាបងអាចធ្លាប់ទៅទាយគេថាបងជាតិមុនជាមេតបអញ្ចឹងអត់ទេអត់ទេខ្ញុំមិនដែរជឿគូទាយមកបងបងអត់ជឿគូទាយវិញអត់សូវទេអូខេកានោះណាខ្ញុំអត់សូវជឿទេហើយបងស្រីខ្ញុំខលមកខ្ញុំថាឲ្យសិពៅអូនឯងស្រួយទឹកចេញទៅអីខ្ញុំអត់ជឿទេប៉ុន្តែក្រោយមកមួយអាទិត្យមានមនុស្សម្នាក់ទៀតស្លាប់ជំនួសខ្ញុំគាត់ស្អាតគាត់អីចឹងថាយកខ្ញុំឲ្យដល់ពេលនោះខ្ញុំមានអារម្មណ៍ថាពេលនោះលោកពុកខ្ញុំឈឺធ្ងន់ដែរដូចគ្នាហើយដល់ពេលខ្ញុំធ្វើត្រីពួកខ្ញុំគាត់ស្លាចុចញ៉ាំខដល់ពេលចឹងគាត់ចូលមកខ្ញុំកំពុងតែធ្វើត្រីខចឹងពួកអីខ្ញុំត្រូវឡើងទៅមីយ៉ាន់ម៉ាវិញតាំងយប់ fly យន្តហោះម៉ោង9ហើយពេលហ្នឹងខ្ញុំ11ខ្ញុំធ្វើមហូបអែលពួកខ្ញុំប្រសាខ្ញុំធ្វើចឹងដូចកៀងមួយឆាចចឹងតែគេមិនសោះនៅនេះសោះដើររហូតចង់ងាប់ហើយប្រឡងខ្ញុំនិយាយជាមួយគាត់ថាខ្ញុំដឹងហើយតែកូនខ្ញុំនៅទូទួយខ្លាំងណាស់ខ្ញុំសុំពេល5នាទីទៀតបានខ្ញុំទៅបងនិយាយចឹងយ៉ាតវ៉ាមួយគេទៀតហើយក្នុងសលៀមពាក់បែបមិនពេលដែរគេដែរគេមកមកយកហ្នឹងគឺសលៀមពាក់ឆ្លៀកក្បិនពណ៌ក្រហមហើយមានគេហៅលំពេងពីរហើយចងចតៃពណ៌ក្រហមពីរនាក់តែម្នាក់នោះហើយជាអ្នកដើររហូតខ្ញុំពេញភូមិហើយគេយល់សោះបានឃើញដែរឃើញហើយមកប្រាប់បងស្រីខ្ញុំហើយខ្ញុំសុំពេលតែ5នាទីខ្ញុំតែខ្ញុំដឹងខ្លួនវឹបខ្ញុំតែលក្ខវត្តចុះខ្ញុំរត់ទៅសួរលោកពុកខ្ញុំថា
bọc bê về liệp ram thì nơi hộp dương đi ban đây tham mệt bọc nhung dây ở trên mỏ còn dây ở trên hai nhưng mà đang tháp bê về liệp hẻm thì nơi hộp hàng đầy dương mình đang tháp hẻm thì nơi tin nào nhưng mà đang thanh nhung chìm nào kế một bị nào kế tai nẹt đè ban slap cho nó nhung còn ban slap mềm hai đây bạn mong thang kế slap cho nó bông đã ra cái khơi cái hẻm trắng nè phun hẻm trắng thắng bơ con của phái xong bê chẳng giờ nè nắng tối nè nó có ăn miếng hương ấy sọc sọc quạt đã cho sai chim slap mòn cháu bao miếng đăng thay hết ấy bà nè phùng đăng ạt kêu vô sắp rồi còn mày đăng chè vô sắp pram đo pram nè pram kêu sa đôi đôi khnì thôi chỉ cả nộp về để cái đăng kêu mất chỉ cài lưu pin phúng chỉ cài lưu nó cứ chỉ cặp bật mền không vô sắp về đánh gớm mà dạ chỉ cài đăng lưu pin phúng mòn hai cái ban mập hẹp bao sợi em tê tha telephone mập hẹp em chỉ bật to anh em sợi tắt tơ khi kiện dùng một ba nó đam mà gió nhom ha ông long pe để bong sấy bong kho bong bong nơi ở mi dàn mát rồi này nơi ở sọc khmer nơi sọc khmer chả hai nhóm bạn ăn chưa thế nhở ai chưa ấy tệ nhóm bạn ai sẽ chưa tệ bên nước nhóm bạn to miên trường ngữ thôn miền tây này rồi đấy chả cho pe để bong miên trường ngữ thôn để chưa trường ngữ để thông sang ha miên phía rồi để nơi miên chỉ vật việt tây chứ đồng sản nhật bà chẳng phổ mất phép nhóm cá trường ngữ nắng này chẳng nhóm ở đây còn chia ba chia đài bà chẳng nhung vô là rộng ha đài nè dương snut snail hay cá đài chừng ngư nâng dương khla chá nâng bà chừng cá dương kênh tên là bê đài dương cua khla kênh nhá dương mẹ rộng tha dương ăn vô vinh tỉ dương ăn vô vinh tỉ bà này tha cá kênh tức cứ slap vậy tư mong dạ dương ở đây sẵn khâm tha dương rua tỉ tận tay bê vào lấy bẹp bẹp bòn nó chẳng hưởng áp bay chỉ nên ạ mà nó nắng chơi tận nón dương thì từ bị môi từ môi bị môi chấm nói mà chấm nói đó đam miên tham chia ba dương bạn vì chia xác chia ba dương ăn chia bong anh phải pi chẳng ngứ bong mình tích thay mày hết ấy bạn bong chia ba chi hay bê na để bong chập đam đăng tham bong ca chẳng ngứ đom sạch không có nơi thằng ai nơi bê để trong miền đăng luôn ai tham miên chẳng ngứ đom sạch không cục bác cứ trong tự chạy nơi Việt Nam đại sa hạt phó cứ phụ mã nhom sơn sa mà nè cọt phọp hiền chỉ mùi khné nó sẽ làm bạn tốt cọt miên chỉ người đông thấy mà đai cọt nơi khai tờ cặp bông tờ cài của cả nó đó chả hay cọt bàn tờ chạy nơi Việt Nam cứ cọt bàn chơi về hay nhóm chun cọt tờ Việt Nam cả mày lúc năm cao được chơi cao một bảy cao một bảy cao một buôn nhóm qua cọt xa xa là về nó cọt tờ bàn tờ chạy nơi Việt Nam tha cọt hô về lại khỏi mỡ khỏe nhóm về nó nhom cò xua cà rạ thang nhom ủ xà mệt khai mệt khai mệt khai bạn đang sinh nhá thác chứ đông dạy cuộc bà chẳng bật cái bài thang chèn chén nhom thắng đôi nhom đài về khác nhom đóng nhom chụp ba kháng à bà xa chứ có ba ủ xà chứ có ba chả về khác nhom kẹt luôn nhom ủ xà chứ có ba có nhom có thọt đại tử ok na thọt tới bài thắng nhom nâng miên chừng ngứa đông chừng ngứa đôi khi nè nằng tại nhom nơi trong cả đá khu mỏ khu có ba chứ mà miên buôn thọt bà vì nơi trong chỗ này cả đá tai và pân ta khọp sẽ đài tuột mình đài chả tuột mình đài hãy em xua bẹt năng thắng vì cụ thân ạ bẹt thả bà sân chỉ này ạ thay tóc vì ai cụ thân ạ nó bẹt cầm lòng trang bí bọt đọc từ vinh tế bán nhập đăng khuôn ai thay vì căn tài chỉ ngư nâng căn trả rỉ được đá tay bộ mạng nhóm để từ thọt nâng gót bán sạp gót sạp nông hai chân năm này là chân năm cao bồng vầy ồ dù hồi cao bầy cao bồn chá hãy nhóm nơi tạo ạ chừ thay vì ai sạp chỉ ngư nâng á nhóm nơi tạo mình chẳng đưa sở mật phẹn nhóm nâng có miên phía rồi tích đại hùa đại bàn tay lời gọi là ai chà tài khoản đã có thời gian mẹ chờ hay ăn ao cất chờ để bạn nâng được cái này chà và tọa mai về đôi chia trường ngữ bao nhiêu việc đôi chia áp hình thì hà mũi nhưng mà che tạ gai tham miên ở vậy để che tạ nhưng khơi hỏi nhưng chưa một lúc lại cho chết sớm máy nút phía trên em ăn sai che hình giấy chờ nên nhưng khu hụt tục nhưng vô sập khơi nhưng ngược lại nhưng khu hụt tục tại bong ai chăm ca vô sập mưng chứ mày không chà chạm bán hay nhưng khu hụt tục nhóm khơi nhóm đứt miên mà nó phải thay cho mà không tốt nhóm chẳng hạn hay ở miên mà nó bày ở miên bày ớt đây nhóm chạp bà rộng khăn mà tên khơi gọt sát khăn hay nhóm ạ đang thả gọt chì nà kê nhóm ạ đang khởi mà bà nhóm đang thả ô gọt chì nà ná hay nhóm chì dìm cu rụp gọt thấy nhóm chì dìm rồi thả nằm cả chỗ thả nằm ấy mà phải đặt gọt thở ấy rụp được khăn ông ở dưới sọp nhóm chẳng hay ở nhóm ạ xa chàng gì ấy ta nhóm cu rụp chìa phô tàng chờn phía chờn Nam miên nam miên sọ bấy hay ở mặt phẹ nhưng mà nè có bà đại xã tục ai mùi hai phía chén nhưng miên xã xây sạt tạc quật ai phía chẹ bàn tạc ngọt chả vì miên hạt ca vì miên anh chân bà đôi bông bàn dày mấy bông tha ở chia xác cái chuột bàn bên đang thầy ở bông hạt ấy bàn bông chia ba chia đòi gặp bay cho nửa bên cá bớt tất nhiều ăn đâm miên bàn sừng khâm đặc loại ruột tế đấy sao nhưng bàn ở lấy nhảy nhưng bàn lụt te nhưng bàn lụt lan khi nhóm nhưng lụt tao mà mớn lụt tao mạo đọc pi dục cả nút lan nhóm viên miên làm lại bê mơn bật bón
chả nhâm lụa tầm lụa không phê giúp thời ca lôi chả vua nhâm chia ba nâng để xa tháng năm để nhâm nhâm nâng mùi tháng ngay và mùi rồi đã là mặt tháng ngay và mùi rồi chả vua ấy vì một mến cạm bánh kim y tê tay tháng năm nâng cứ dùm hẹp tục xa tại khỏi mắt nó bị đánh nhâm chi hái ban miên mà nụ xe mẹ tiết con đơn bộ tê chụp bón con lê tháng đôi khi mùi nhộm chứ miên mà nẹ đôi khi mùi nhộm phía trên chỉ ngứa bánh bánh kim mi mà này à nắng bánh tay bàn tay à nhóm lệp tham nè bàn này tham tham nắng kia xem hẹp lật đôi ở miền lụa chia trả ra cho chia xa thế nào tệ kia lụa xem hẹp tạc câu bắc kia tạc câu áp chun thay muối để còn miền chỉ ngứa nắng hai kê thơ lật chia bị xe gì chứ là dài dài xem hẹp khô xa kê phù bờ tam sa mới chỉ vào bờ khô xa bóng cứ thu thia tăng pì na pì này mà hai vì mình thu thiết kháng hay khoản thả ok vì chứ ảnh hữu khoản bà cha để sao nhưng cơ thả năm mà ngày mùa hồi lá cứ thay kháng mà thay mong vì thay kháng mà thay tại thơ mấy giờ nắng dương à, do lôi để tên gì vật dương đọc bê lôi nhưng ớt tới nhưng do lôi nó mà đã rộp thả mà ngày tỷ ngày vậy hết á bà 7 ngày phật đó ba nằm mặc hai tiết nặng ok hai con dạ tu con nhưng mà tôi bên tên con thông nhưng mà nó hay nhưng mẹ làm thang nhưng ở sầm cấm vừa lo sập bát nhưng lụa hay lan te te nhưng lụa ấy nẹp bàn mặt to te nhưng tin vào môi phần mơn nhưng lụa tạo bảy bốn mơn lụa tăng cả đá triệt của miếng nhưng chân trai do mỏ thời cao do lôi dạ để xa pet cái thà ở nhưng chân này lôi do bầm bùn bầm bảy mơn đó la ban ở nhưng về cả ban hay bảy mơn nắng bà sân chỉ về tới nhưng xưa thà chụp chạy ở cái thà mà pay phía rồi khai chi mà đồ đồ cái chuyện nâng hay nâng mà rồi phía đó nhung sập ba trong cái thời ca ơi đặc biệt là nhung lang tới mà đón tiết cái tháng này ai mau mà này ai trong cái thời ca mình tranh toàn này thời ca sẵn nhiên mà này tiết mau đặt mình đây thì tôi khó trái được không hưởng ca về cả trả đón chăng hưởng nâng trong ban lẹ cho mối crom crua xa trong lẹ cho mối bong sấy nhung mặt đẹp trong tiếng anh thì trong viện bên là nam mà này chia xạ say rồi mẹ chỉ vận nhung thì nhung bọ mà sọc mai vậy bọ mà sọc mai với phụ mẹ nhung kha cầu cất chạy lôi dương kha tơ hay có kha tơ hay nhung trả áo tức hay đập tới nữa sao tận tịt lối hay ông cả thang slap có slap tới hay nhom ban ạ thì than từ ở bục trong bục quạt tôm slap này nè chúng ta bà xem gì chỉ vật câu nơi ruột vật quạt hay đôi ở vây đen nhom ban khơi nửa không niệm mệt mến xong mà bằng hai thôi xong mà sai nhom từ đó ở bàn đa chất nhom mà ở tới nè nhom ở thục được không ở cái lại quạt bắp sai lắm nhom chim mà to trên pi bên tới hay te tặng te bao nhom nắng cứ nhom vật câu lại hỏi sao tại mình to đục tha giờ ai giờ tức nhưng chụp gió phụ anh ấy ra nhưng sập vậy nhưng chết vậy nhưng lẹ băng à linh thà giờ ai giờ tức nhưng can là sập hơi mũi bệnh mũi tệ hay là sập ai chưa tọt mũi hay bệnh sập hơi đấy nhưng ban cầm nọt tục tha nhưng còn là xây và ta nhưng chụp ấy chẳng hết nè vì phụ nhưng ban như sập khơi lục sang mà ăn khơi nhưng sập là lớn phân đồ mũi ta mới lục sang mà ăn pro nhầm mà khi em có sưu mà về nhé nhưng phải cũng hay nhưng ngờ mơ một lục lắm nhẹ lại nhom cù rụp lục nâng tóc nâng sập hơi nâng tiền miên tiền cù rụp lục nâng hai nhom đạn nâng sập hơi bập nâng sao anh nhom bật đạn ta lục nâng nơi nà xong anh nhom tơi tơi nhom mẹ làm thay nhom chi tơi nhom thay chi bật đá em bật đá tơi nè có chi tạ xi tơi xi miệng hai nhom bật đá squat thế nông cửa lấy nâng một bảy nhom bật đá squat thế ta bật bóng tơi nông cửa lấy chả hai tạ xi nâng chun nhom tơi đó nông cửa lấy nâng bật mẹ tơi đó ắt chụp lục nâng tiền nhom từ ruộng nơi không prey đa tra cho tại ai hay miên tập hơi mà các bạn ấy tục tập xe tha khi ông chùa ấy bà khi ông slap cho các bạn nhóm tới cặp phong tập phần này yeah tại dương mang tập xe hơi yeah hơi mang cù hơi cù rụp nè nè để chui xuống cù nhóm nó tục tiền hai lô để chui ba khi ông nó ọt mưa khi ông tiền đầm bông đài cái ở tu quạt tệ tái khi ông còn hơi tập hơi đứng tha khi ông ăn khơi nhỉ nhóm vừa sọc khơi nhỉ cứ nãy những hai chui nhóm mỏ nhóm xong cắt nữ nông cái lên tay bong tư nó miên khi miên ai miên vọt nữa lời nó được còn bảy giây mà đã bong lái miền bắc thôi nhưng mới có một phùm còn chun nhom tới nó còn miền ở bà cô miền ấy chun nhom tới còn bà ta ca chun tới nó cứ ở ban sầm lại tề cứ từ đó đã từ thầm bà ông thầm hay nhom từ sông đôn chi kẹt ao nhom luôn nơi tề để xa khơi nhom khmer sấy chẳng hay miền chỉ ngư tiệt kẹt ở nơi tề bây giờ bạn đi tham bong scom scan cha nhom scom scan khá cao thằng nào tiệt của ở bộ nhom tầm sập hay cha từ sông phụ nẹp phùm kia nơi tới và tọa máu ban miên là phun nóng mũi cọt nực khơi thang cả lại na đại ai xong mà nhom đắn cả lại núp miên bọt ong chụp nắng cứ xong ban thầm ta mặt tập tên nữa chắc nhom đa cọt chun nhom đa tham ái trường á vì bọt ong thông là ho từ đó bọt ong chụp nó cứ tham ái trường hay nhom spe tại cả bộ miên sập hơi nóng mũi hay phải đau phải mặn máu nữa
đã cho chất vi màu đây hai sẵn ở ban ta mặt mà tập tỏ mắt ban dọc nhóm là vọt bạc ra nó bạn chỉ bao nhiêu bay khả bay khả nó hạt ca nó áp hình hai mình chọn mình tên sẽ bảo nó ban nhóm chưa lưu hướng nào bọn anh phép là áp hình hai để bọn mang chụp nó ấy khá là ấy khá là tìm mối nhóm ban rô nó sẽ mối sát bùa sát bùa nó cứ buồn cạnh mì hay nhóm tôi thì vô nhóm chọn chọn bùa nâng ấy chụp chọn bùa nâng sai láng nhưng có bông toàn côi hay nực về nó vọt bạc ca nó ở toàn miền ấy chỉ áp bị vọt đấy cứ cọ khọ mềm tèn hay nhưng nó không phải ấy nhưng nơi không ở đây tầm này ai còn tốt tu với nó không phải chay bị vọt tầm này ai cột hay là đâu nó là đâu phliền tiệt mà đang lãng cứ phliền chu hả hả hay là nghỉ tích một nó bóng nhầm đa từ ngày thì mỗi nhầm chọn phù đặc biệt sai lắm thằng ngày riệp đấy miền phù mùi nó còn hai chỉ bắn nó còn màu còn máu không có chơi tránh còn ba thì chỉ bẹ luôn quật nó không ở ác lại kê nhóm nữa hay nhóm con gì lên tay thả ok bộ ảnh tới nữa nữa một cái ba chỉ cái nhóm nam này ai ấp sọc cho riêng rõ thằng ai chết lấy bùn đang tay thằng máu hay luôn đây cho mỗi nhóm nó không không thể không cái tên kê nữa rõ thằng ai hay nâng sạt cái chân chê hay máu hay chúng các mà vậy đôi là việc khi mà làm thằng nhóm anh vậy mua sạt ăn đang bàn ở bên đó ta bởi giờ bỏ phè máu như đang bỏ phè ấy bỏ phè ta mới tách nhung vô cho mùi ở vai đây quan trọng vậy mùi nhung nàng chưng tự tua mang rồi dạ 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 cái hướng bật cho bên đang bong tự tua tiền là ha bài mạch mình đua bài nè bố hết rồi còn mạch ấy nhung miên là đó nhung chăm ăn thay nhọ miên ấy nhám tệ nhung nhám bài vót vót ao phần nát nhám phần nào dương đa tới vót rồi còn hang vót phờ kê ao giờ mà dương ở thế dương đa hồn luôn này chú cá nhung tự chi tự lộn so nông thầy dạ à tờ lông mi tờ lông ấy nữa về khác cái chi do tờ bót do tờ lụa vậy ấy thì xe so là bài về này ấy nhung do màu hay lột ấy chẳng ao mà tụi chẳng hay nhầm hay chị ba đâm tật đâm ấy nhầm hay miền đông chi mình nhé còn mơ thai cái nhung còn nơi chai cái nhung hay ao tờ riêng rõ thằng ngày lết cứ đằng nhưng mà đằng thai nhưng ai trao thằng mà chơi cặp bát tám cứ mình cái chỗ quen quen mà quạt phía dương bà cái chân á hai nhóm đâu mà để ai nhóm sẽ hai cái hai cái chỉ chỗ viên lưu pi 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 phun kem muối tập phun kem muối chẳng vậy ta viết chỉ tập đây bà sạch cái chỉ chỗ hai nhóm khơi cái chỉ chỗ vía mercy bài nhóm đại nhóm đại vía ấy chứ quạt mà giọt bài dương chẳng tại quạt chạp chứ cái dương ta cả nói nhóm bạn mình tụ sạp xem đẹp thọ tết để sang nhóm không biết bài tặng ở bên bong ai bên nông bong ăn miên lôi chọc luôn hay cả ấp chai lôi đây thầy dạ nhọ miên lôi thế nhưng miên bơi không ai thế hay tạ si pa bay nhom nhom để xa quạt lọp score nhom cả nắng nhom chia tạ cài ở resident mới nơi sim riệp nhom lọp miên bàn chẳng là cái thằng phẹt luôn chẳng tới quạt score chứ nhom tới sim riệp cho ấy có ăn cho lôi thế bắt chạy dục dục dạ ta khỏi mơ nhom chia lắng với nhau nhom miên càng ít thế nhom tạ mẹ mẹ nơi lớp không nắng ở bay khai của nơi nơi cả lại chả bắt tôm mà nhôm chia hai nó coi nhôm còn tự bua riêng rò chộp là phải sao bay khác cứ nhôm ắt căn tu sao được ắt tẹo tôm lại nà tặng ó dẹp bê bầm bê chứ nè nên nè bong bong hồ nơi là biếm mạch tới nhôm chẳng đăng à bài bọt bay khai nè bay khai nó cứ luôn nơi ắt sải bài vót ắt sải bài bột bò sạt là cái từ chẳng tới hay bị chớn cứ miền mi nhâm mi ngày kia ắt ắt các cái bao nhiêu khi em comment từ lọp màu vinh thể bạn ấy thay nhầm slap vậy nhưng khi dừng không ta luôn ai luôn thế cho bạn ấy thay cột giáng cứ ở vậy vậy nhưng ban cho con nhưng từ nhà bong sẻ nhom mãi nhưng hiệp trăm hai riệp nhưng riệp hai tầng à bạn ấy thay bao nhầm slap nhưng ban từ xe nó sập hơi nhầm hai thay xong được nhưng từ cọp bao nhầm chmuôn nỉ hai tẹt tông từ chmuôn nỉ các bạn nói nhà bạn miên dừng không ta nhưng mẹ làm thay bong đòi chỉ vật ai từ thò mà chiết vậy chả chả nhưng luôn nơi chỉ mũi thò mà chiết nhưng luôn nơi mũi sạt hay bê khá ở phía chợ sạt tua nâng hay nâng cái chân chạy nâng còn mà lê nhưng hỏi dục còn màu chẳng tới độ đanh mấy cái đấy nhưng mẹ đó nhưng lại chậm lại thôi bơ sạt cái chân chạy nhưng can ta do con can ta trái con can ta món nơi có ai giờ hay nâng pù hay pù ở cạnh miền nâng bơ tam nè phúng prang ta viên bên pư kháng à miền phù đà, chả vì miền phù khang chương phù về tiền, phù nhưng mà đại lư phù về nặng đại, tại phải hai đập bên nơi một bon men du chân tới vía thông thoát ấy vậy bằng, vậy tới phù nó khơi thông đấy, khơi đập pan chả pan mệt đại nữa, hai mò kê từ lạnh từ đại, kê ngang khòm hay dục lang bê khắc chọp chu khang ấy nhưng khơi miền mà điểm đại so đi cla chẳng có mà bạc thuê nhom chẳng á,
hay thuyền mòn nè thuyền khoảng tua thầm đã chơi tụi tôi ấy chẳng ta nhôm sệt nhôm sệt bị khác nhôm sệt hai ở chui phong bên nào chui để sang bên nào lư thế nhôm nơi mình ấy hay đi chơi tự chọn lu và lắng chung vinh chẳng phe phe chán bông cất tới lưỡi cái bộ thay nhôm cất thang phe để dương nơi không phải mình ấy biết ngập ngạt tay chẳng thầm lại dương ở ai miền ấy thơ anh chẳng nhôm bong phe nó bong phật hả ca cất bằng ấy cất lưỡi cái bánh phật hả cứ tục ấy phe về liền nè mẹ phụ cho người nhóm bị chia sát phe thay nhưng mặt chia tiền dương dương bà bạn không khôn khăn nó phe nó nhóm bà bạn đây xa nhóm đá nhóm đá thổi thế đá thổi chả nhóm đá bàn tạ đọc mai đây chẳng cứ vậy tới bi mà cả nát cho khóm nó cứ nhóm bật đăng thế hay cả kê bà nhóm cứ ở miền phe về liền thế bà kê ngày nào phe về liền nó phe cứ phe thế bỏ bỏ thế cái đá giúp qua cái đá giúp chẳng vậy tha cho các nhóm bàn tới bay một ngày chẳng nó kê nhá ở miền này nát đá ở miền ấy có chú gái nhầm nhẹ vào được luôn ai nhưng mà đang thằng ai chăn kia bút phò sọc xa gần đó ăn đằng ăn miếng mơ ăn miếng thì ăn miếng này nhưng mà đang thắp pê về liền nào thì nhưng mà chạm cho pê để ngược máu mẹ làm ta heo hot clean lên trong hủ hoặc sừng không đúng bằng ngược máu nhưng đã thua chứ để sao đã ban clay clay đã ban buồn đọc chỉ hiền chẳng cứ nhung cùi mỏ hay cùi hay nhầm hot bạn ấy tha ở ăn miếng cầm láng hay chú gái cái khác nhầm nhầm tật nhầm nhầm tật tật bạt chương bột bột nơi ở bọn chụp á nhầm đong tật nó mà nhầm chờn chương bài về nó hết hai phía chờn chụp hạt ca phải phải thầm ra nước nôm bia tay ta miên hướng chầm lại chẳng nghe nè đang hướng chầm lại để bong chụp tiết bên ấy để khéo bị pua chẳng chương cá chương ai khơi nhở nè sài chăng ấy chẳng chương cá khơi gọi là phải chứ hai chú sập khơi chương cá chú sập khơi đằng pê về liền nam mỗi sạ khơi nhung của bông tài ruộng nông nông chuẩn nữa thật lá nhung tơ xua lục dây để quạt nẹ bu nó nở ngỏ thà lục dây nên chỉ nói nước miền che ớt miền che nhung khơi che chắc ta ó lại nước con ha miền là làm thà nhung thọp luôn nơi lơ thật đây nó rập rồi chỉ nằm muốn hai vừa vừa tập lọ mà ao nhung khơi vinh đặc biệt tới cứ rụp hiệp nó cứ đôi nhung khơi bị dục đôi dương đặt nè chả tớ đó khơi mỏ cho bong than miền bẹt sang mà nè mà chuối bong ta có chuối là biếm bánh vậy mà có chuối là biếm xong tham khai được chờ nữa tay bong mang đăng thà nắng tham ấy khá ớt đăng đây ớt đăng thế còn ao nằm thì sáng bong chơi tập xa ta hai bọn tóc tròn nhom nó lên rằng hai pleang thẹn mỏ nhom định nó khom tóc pleang nữa hai đôn chi khác có tháng thì nhom sạp bát để đắng có tháng ở tóc ở tam pe về liền quạt tơi có phe nhẹ smart smart nâng tơi ra sang phép đôn chi tập pe hai nhom phe nhẹ lang tơi có mẹ làm thay hiền ở chữ ba lại yên chăng chả hai nhom kê cày mỏ à cày nhom chữ ba chữ ngữ nó cứ ban che ở che bầm bát cho nơi ở bàn tay cày bàn ạ vì vợ mơ lo mình tèn tăng pi vợt tăng prang chốt nông vợt đặc trang cho bong bắt to pi hướng nâng máu bong bong xe ba bong vợt mọi chỉ vật mà nơi tu tư bên hái bong đại từ lên vợt nâng được gọi tới chuột và sang đại chuột bong ta ta nhom chuột tăng bị chia chân mũi đảo con nhom hốt nhom chuột hay nhom ỏi đam tôn quạt phơi chạy chiên đuổi nhưng chuột quạt chả à lấy quạt khai tới chiên nè mi anh chắc nhom sẽ phải chật bạn nhóm ăn vô thoáng thay thoáng đã trường ngữ đông sạch đọc nông khô khám áo trường ngữ để thăng ngôn mùi khá nông trường ngữ để thăng ngôn á chà bởi mình cao việc cắt màn ai chìa vậy chứ sạch chọn ngay chà tại bọn ai chìa bán chân việc chìa phía này hà mùi ọt cùi chưa chà bà tại ở vây đây bà xanh chìa chờ ta nhóm mùi bàn ở chìa à nâng bà hai chìa cơ tha vì trường mùi bà bạ chừa bà có bà ta khởi mơ át nam ọ sọt nè à ọ sọt đầy dưng xóm nắng có bàn chìa ba chùm mùi nông một mày để tranh vì còn theo một pha để pet tha ở slap hai ở quật dọc từ thợ bon tới quật ban rùa chơi khi mình tèn vì còn theo một pha và ta tham với việc bạn ta mà dạy lấy có pizza từ mình pha cho miên là nó miên ấy dương ngắt đằng này cá phơi khô nơi ở vậy đại chi ở play không cái cần đặt máu và ta nát phơi khô cứ cái pizza cho từng ngõ và lấy việc việc giữ môi đang một hẹn ngõ chứ đây bong miên chuột hướng ấy để bong đôi thay hướng ạ mà nữa ấy phải thay em tiệt để bên này nó không phải vậy ồ miên miên trường cao nhập đa tới cứ lưu sợi lấy hai kiểu có hai chua nhôm dìn món á hai lưu sợi lấy bọc bong sợi nhôm hai tiệt và tay nhôm ban trang ban tha kế co ban phe nhôm tha lục dây chi nó còn tha bọc đa không prem này ấy bên là lưu sợi lấy này nó hai công nghệ khỏi ta bên lưu sầm lấy hai pi đó hay hai chú mua nhom dín à hai ả chú mua nhom pi cả nào ớt mỏng hai chú mua nhom mỏng ta bên hai nhom mẹ làm tháng ông pi na kê ta ăn hết cả lấy khỏi thì cả tháp ba cả lấy khỏi miên hưởng xe những người dây chi nó còn kẹp đi là vì vậy na chả hai ban vậy tới nó pe đà nhom tự lập mà nằm bình bình ban vậy pi hai ca nằm bình cứ miên
chúng ta cả tục tật nhom chúng ta cả tục thuê nhom bật ắt chọp thế ấy lưỡi sề lên nó không tự chịu dương phẹp dương che chúng ta mau phải lại dương phải lại được biết mà chúng ta mau phẹp dương tha đi cho gì tha kia sầm lọt dương ở dương giật ở dương thủ quên thấy ai cho chúng ta khi sự phẹp khăm ai mau mà phập chúng ta còn ai mà phập nữa không một phải chọn nhưng chúng ta dương có bông ta sắt sọ thơ bốc còn nó bị khỏi dương chả ta lợi dương xong bộ mà khỏi hưởng tè bong bình tịch ta bê nam bong sự mẹ chất tha dương nặng đọt xe hay à ta so ấy nâng có mọi miền hưởng và to tiết chẳng nhưng bạn sẽ nông bó tự bong thay tha ở công phân kê để xa dương không miền cầm hò dương ạc đăng đài dương sang hò tiền ạc đăng luôn chà lục bụng nhóm còn có miền chế tà ạc miền chế tà ná tê hay nhóm còn nhóm nơi tôi tâu dương đăng tê hãy bó xe nhóm còn đăng đài chẳng xong ai ở bình yên đã nâng từ trường từ so nâng đại cột ban sân thốc bị bay bình yên châu nên nâng đại cột tục nâng từ so nâng chẳng ai cột tới chập à vậy đây chỉ có mà tôi cứ ai cột ban tới chập và để sân thị tử dương hào sự cam hào sự cam tử chả hai bị cho biển nâng hai bong thay nhưng ban khẹt thác cột nâng tập tự bu vinh ao mưa sự vật cột mình vừa bình thế làm bay liêng rò rương ràng tự ao nâng làm bay cua xa ban đi chìm ràn đang bình chẳng a hào sự cam vì vua rằng ấy vì miền áp lưng đừng ngọn ngật nâng vì tròn vì nhiên hai ngày để nhầm tờ kênh nó phải theo ngay cho năm ngày môn nâng nhầm tờ kênh lấy nó vì ta để tham vì sao ốc bếch nhầm mà kênh hẳn khóm tên cứ mà nẹp thổ nó mà con mong quý mơ mơ nhầm lộn mà con nó có ai nhầm bỏ ta nhầm thật đấng ta còn tha bê đề bóng khai nhầm bê đề còn ở nơi tiếc còn ở nhầm nơi mà nè ai thì kiếm xếp bê nhầm kênh luôn còn ở nhầm nơi mà nè ai còn chất đúc nhầm khúc lại đặt tên nát ta còn ở kênh nơi tên nâng thì tên này tên nâng chả chả bê giúp dân kênh chung như khổ xa nó đạt tê hay chăng ta nhầm kênh một asana phía trường asana bóng bóng khai nhầm ta bơ sân chỉ ở kênh kênh lại xế cứ mà nè nâng mau mà ăn miền thời dương tết ta mà cho mơ dương chắc dương thương thầm ta ta bong khai vậy ta không tập một mùi mình tập một mùi ăn bình chặt riêng thì cầm hăng làm gì là biết tha trăm thang bền dậy pleasure ngất ngày nay để xây bong đã cực ngặt cho mà chẳng gì nữa nâng hai đại bong phở nhom bong khai nhom còn ở nhom tên na tê pê cho chấm số bay nhom cường sẽ vẫn còn ở đây hai ở nhom trên pi là bong thì thế là mà đây dương cho sao vậy nâng ngày còn sốc chất ở nhom cây mục sanh thơm mấy sanh thơm mấy bán bay dục nông pe ở chỗ chân mai nắng và tọt phật bị nắng ban ai nhâm thơ ai thơ tử ta pe nắng nhâm ở đó còn ở đó nhâm nắng mình để ai để để sao còn đang tham nhâm nắng miên hưởng ấy cả là vì vì nhiên tặng nợ chẳng còn đắc nhâm tơ là hồ bong không bơi phở nhâm còn đắng chẳng viên tơ ná có viên đắc đai dương tơ chân pin lại nắng ở đó bởi nơi tét có quạ có bộ quan nơi cái đò ra nắng à hai sóc sóc nhâm miên rắm tha nhâm trong tơ tét nắng nực tê chả sốc sốc nhom trong tập te hay sốc sốc nhom trong kinh asana te tiêu nhom ai mà kinh khổng te rắn đại không biết asana đại có bát đập bên nhom mà kinh lên lên rắn cứ mau mỏng mà nè nó mau ta nhom đây sao nhom đăng môn hai ấy nhom đăng đăng tới nhom thơ ắt thơ như chăng tới ta nông lỏng pe bong ni pe đại bong lấy bong lọp hồn ở phầy chăng bong miên man hiền thoa rồi có ai ca pe clu này là lỏng pe nào nhom miên ta chúng ta nhưng mà môn năng kia nhưng mình thoa và chạm khuôn bao nhiêu sẽ mẹp xa mà thi hay kê tới chúng ta vì nhìn ạ mà nụ ấy còn khỏi là ban cho mơ dương tại còn mà lại thử ấy dương bàn thử ấy dương bàn thì ta còn ta kê mơ mà dương không rương mưa ạch bình chật bà mình sẽ bài chật chẳng hạn ta còn ạ thử ấy dương bàn thì để sao nhưng còn mình thoa bao nhiêu môn bê kê cứ dương tay tay sẽ mà thi được không chật nhầm rồi có bê khá nhầm dọc bê liếc là máu đang bê sẽ mà thi mình thay được một tí cái này là sẽ mà thi ở rộng sọc nó xông khả mạng tôi ra cầm hôn tiền lai mình thay nhầm chú cáp bê khá đã tiền tới nhầm tay ạ thì thay được không chật bao nhầm thay xong mà ai đi xong để nhầm bạn đã tiền ngày đi bảo mán xong ở bàn tập đó nhiệt tiền lai được bao nhầm chẳng nhiệt tiền lai với xong nhận tập tụ bàn nơi dịch đây sọc phòng cho bạn ấy thạc nhầm ạ thì thay tại ai không ai bê bị sai tự ở nu đã kê cập bông tài khăn dương ấy chẳng ở bê cà na dương và đó nơi ăn sẽ cái đây là o chả cái đây là o ăn đi xong nâng ai quát của bạn sẽ cái đây sọc đấy bạn ấy thay vì bản sao pro cầm hàng bạc kê chẳng chả nhưng mình hai đường phò cả muốn cứ riêng rõ ngay mong như nhầm đặt tiền bản thạc bậc cô nâng trên là thế đã hai nhầm ạ thì thàn bản thạc tiền nông tay ưu cơ chả này ạ thì thàn tam đà dương ai thơ thơ mà chả chắc nhầm ạ bậc cọt thà này nà mùi thà
tiên này nhóm bán sáng đại nhóm bán thưa bên đi bên này bên em bán xong bán này ta đó nhiệt từng lai được bọc nhom chăng bán này tháp bia bị sai từng on nó rồi cả ạ mà luôn từng on nó quá ai chỉ nhiệt dương được không bị phơi lên làm mùi ấy chăng anh mà đại dương ạt đằng dương ạt đằng vì vui dương miền bạn đằng nà nè ngày vì ai chỉ nhiệt dương chăng cả thưa ạ này xong tiên từng on nó vì ai bán đó quát chứ à rồng cầm hăng on nó còn ảnh là sai chứ nó về để dương phơi à bị thi mùi ấy quát từ chập cả nào chập thịt bình nắng có dương vì ai phát sáng trong chuyện vật bao dương vì lấy miễn hưởng ấy chịu phát sáng anh ấy vì chìm nửa chẳng mùi đại và con chào mong lấy dương man dạy hưởng tẹp bóng có đôi chia ca bóng xe ba chữ ngữ đồng xanh trong khu công an bóng hưởng chờ này bóng ban phao hưởng ca bóng thọt hưởng first day khi mà pha đỡ nắng miễn chụp hưởng ấy hát ca ấy play cho bóng First day killing my father nó miên hưởng mùi nó cứ thoải sấy nó quá thích cái lòng tập mòn. Cái tập bong cái. Cái tập bao bong tua mùi chua bong nườn. Bong nườn. Cái hàng mẻ nườn họ ngay nó còn chua mẻ nườn. Ta lấy còn quật ai thưa chỉ xả say bàn đài. Ở bên đó nhưng nơi chung cái này ra riêng Hollywood cái ở tầm lọp ấy nơi chung cái này tê dục lá cứ mở cái tập game mà nè. Ta đã xa chỉ à cái không ai nhớ à chỉ đặt mùi chỉ nụm nè nó. Bàn sờ bàn. Mà đọc mùi vô, thay thoảng, mà đọc mùi thay thoảng, tức là tăng thay mà đọc mùi thay thoảng đó. Thôi nhầm thao bông, nhầm ớt khả láng, nhầm xong tôi sẽ mẹ ai. Chẳng, mà nẹ tiết con, chẳng, bạch nè đi viên luôn. Cót có cho tôi một tật, ra khỏi máu. Cót chân mà bị cái tục tật máu, sẽ có khơi mà nẹ xảy đứng. Thì lại sợ chứ, ta sẽ bị bẹt đôi chờ mà đai bò, tu ông phó mùi. Chà, không chẳng nóng, cũng nóng con, miên con một bên nè. Chẳng, không chẳng nóng, miên mà đai mũi, còn sẽ bị bẹt ai dư xó hay nâng khao khả mạng hãy khuyên côi ta lẹ chẳng ta lẹ sọ anh trẻ hãy gọt trình với nắng mạng sử thiệt hãy mấy cái bạch thì ai ta có chạc cái lưng hãy mạng sử thiệt anh cho mà tàm nè ọt mò đọt coi tề anh chắc gọt con ngợp gọt con ngợp một mươi anh trẻ à gọt thả đó hãy gọt thả mất ban mau chắc gọt mười cái lưng ọt miên tề gọt đặc đáy không ai đứng chành gọt đặc đáy không ai nắc chành lưng phí bạch thẻ ngọt bà gọt đặc đáy không ai nắc ở chành dương smart nè dương dương thời gian bạn ta khởi mà bạn đang thắc mau tệ hai tầm này luôn đôi chân mạng sạch thiệt đại có bùng quây mũi khi niệm mệnh chẳng sẽ ai đôi khi niệm bật ta còn là vay đây chầm lái cứ về đã nhom ấy chân ở hai nó cứ quật chạm cả lực nóng hai hai hướng ấy màu hai đập hai tỷ lệ sợ anh trẻ chắc có tháng không mau bà tệ hóa còn tay có sầm khác còn đặt còn chung mũi không mau đừng tiền tay kia to mọt ấy tệ đặt đây chân hay thưa mày bạn còn đăng tha chỉ không mau đấy sao ấy đấy sao mà mến một đôi dương nè một lòng sle hai lòng pô đi hàng ta còn sleep bẹt được kia hai phim nó còn mà cua phi nhom phim thả ta hai mặt thiên là nắng mặt thiên tôi tụt bạt đây ta hai chả nát cứ nó có tụt anh mình trong miệng khmao đang ác khmao đang đai cho nhà nhậu phải nó hưởng phật hai bằng nứa nó còn chia sẻ say để quát này anh trong trong man tập bắt tập mưa camera ta cái hallway kia nha các bớt cua tập mưa là nắng mưa chả các bớt hưởng phật sao ta hưởng phật tặng chả phụ ấy đặc biệt dương suy bộ vật ta ở ta nó cứ chia ở ta ở đặng nẹt tô sao máy nó cứ ta hiền Việt Nam ta hiền ở khăm ai có ho mấy cái sản lập mà nữa hay cái bắc khăm ai cờ nó mộ ta nó chả hay cứ khơi mỏng hạt cả cứ khơi là hồn mỏng nó cứ cá bật bạn ok nè tặng ngọc nia bạn snap hướng bong xoay chia ta quạt bạn chạy lại trong ngày nắng ấy nè ngọc nia bên chợ hướng nam muối quạt bạn pì tẹt con pì ca sản ảnh chụp hướng ảnh nơi khăn ông ở tay bắt tà bóng hay tàng hướng ca khuất miền trường ngữ đồng sạch khăn ông khuôn khám ta nè ọc nè cất mạch đáy nè ọc nè có ai bình chân mà tê chụp bó nơi khẩu mình hàng hồ mà nè hay được nhóm anh dạy đại đại chẳng cảm thấy bó dưỡng và ca lắng mình mến chụp rồi nhỏ nè ọc nè chư hướng ảnh mà nữ rư gò rút bay đi dưỡng khoản ta chia cầm thi mối đại cầm sáng bài bồn thuật tập bản năng viết đôi cầm thi cầm play đại chẳng tài khoản đặc cầm sát bài bổn thốt ấy chăng xem em lại tôi chặt bạn hay có xong ông con bong để đo kết vô cho room cảm thấy nhóm hay chỉ trong khói bong miên tiệp bây giờ làm nhà cha sản phẩm nhóm về vỉa đo cái hệ thà ở cha mới nắng cha ba bắt đầu khi mình ở ca nông ca này dây hưởng ạ manu có đôi chỉ hưởng bớt để dùng chuột bật bọc cát bị bẹp bị đôi chỉ hưởng nhịp tiến bị bẹp bị đôi chỉ hưởng đại kinh nhịp bốn lá cặp tay xong bóng phaon giờ chưa rư con mình chưa dương mình ai bằng không quạt bạn té để sao mà luôn mình đẹp nhé vi tay tầm miên ở vậy đại khó khnìa chả ta ở vậy đây nhưng cặp bông tân dễ chụp hiệp tự bóng phaon cứ còn ta trường bớt để cả lá nó trong cơm cua sao bọc nhóm dạ bên mọc xàm sập xàm hai đo sẻ tránh hai cò rọc mù là hai đặt khơi ta lấy rọc khơi hỏi hai cò cặp bông ta đo sẻ nó không phải chạm này
Chà, đôi chìa hướng ở phía này hà khá khá. Bạn ta nhóm nó xoay xa xây, nhóm nó xoay phó tăng bọc nhóm. Chà chẳng bông phá ôn chưa rưu mình chưa xảy được bông phá ôn tê. Bạn ta, vậy đây nhóm có bông tên này dễ nít để xa ấy. Vậy vì cả làng chân bị ở phía này hà chẳng chả. Bởi khá nhóm dễ bị ọt ọt. Vì ọt ọt phòng nó sẽ cái đây nhóm chân dễ. Chà chẳng bởi khá nẹ bị chia sát. Có bởi khá có đây ta miên chùm nữa. Ở miên ngọt xảy đây, nâng anh. Chà chà, nâng anh chà. Còn thả vậy đây cả làng. Bông phá ôn tê chưa rưu mình chưa xảy được bông phá ôn nhạc vì đi chạy. โอเคเนี่ยอ๋อคนนี้กรรมที่ตกลือแบกรอนงัดบ้านเชียงรอตีไปจับให้ให้เนี่ยอ๋อคนนี้ก็อาจตามมาตัวสนามกรรมที่ตกลือแบกรอนงัดเชียงรอทั้งไงสายนู้นเลยชนะสมาสิตาคอมเพล็กซ์สักครั้งเนี่ยมวยให้กรรมที่ยืงนั่งจะจับปีมองประมวลเตอร์รอทั้งไงสายยมบ้านอธิการชิมวยบองสไฟยุติเตอร์สมกุลสมกรบเลีย